Kuyini? Aziphumanga ngiyezi la namuhla. Hayi wena usathana okuhlezi yani. Never. Fire. Andifire but yazi ngizamnqoba. Ngizamnqoba izikhathi ezifuneka. Ngifuna ukuthi khona ngithathe i-birthday kagogwami. Le lekakhulwane. Into ngikhona Base zeyidinga. bekushota futhi. Khana bona ngabanini? Ugogo ngoka-12, ukhulu ngoka-23. Ah, ziyashota mdala. Kumbe. Sokile zabazali bakho. Right. Yabona manje usule-plan. Oledingi lika 6 anti. 6. U6 umzalo 6 uma ngu6. Uyabhala u-6. 6. 6. And then dead. 14, 15. Ngizokwazi but khona ba July. So maybe So for 50, 40, 15. Right. 15. Uyabona sekuzinjani? Sekuyi-four numbers. Azaba le mali. Yeah. Into kwanga ndayivuthwa layo kanti njani? Aje. Ngicela nje ke. Nxa Uzame khona kanti. right nxa ingakavuthi uthele phela amanzi. Sharp. Isitshele. Ngesantambama ndoda. Khathi magutsha nxa usunokha futhi angihlalela yini? Wena ungabhutana. Ndoda ngathi lento yakho nale ivela ivuthwa futhi. Hayi. Awu. Intombi enhle bakithi. Enhle nje ilanga liphuma. Hlonipha kusek, kusek. Ikefeni kabhuti wakho le. Yazi uba fule choice njani. Uyabona usale ingqondo zakho zevumba maramba kwathwathwathwa. Amavumba akhona adle. Awusuke lapho ngifake isikhwama sami. Khathi wena uzoyenzani? Oh, I'm moving in guys. Umunjani uyenzani? Thuso. Akuningi. I just lost my job, Thuso. Intombi yami nje injiyile nje. Amaloni isindlu nje kwapha impupha isiphepheli nje. Asiyo ireason vele asosizathu esibambeka singakwenza usibuzo ohlala nathi. Lathi silenkinga zethu Jay, silenkinga zethu bra. Kunje nje nje sehlulwa ukubhadala irent. Yezwa, sehlulwa ngokudla kwabantu abangu2, cabanga usungwesi3 wena. Thuso understand. Uyawazi ukuthi ngizwa njani nxa mina umuntu engitshela ukuthi ngenza kancane nasefuna abantu abasheshayo. Yikho ukujola lezifebe khona kuncane. Ungakojola lezifebe. Ngiqinisile magutsha. Mina ngayalwa ngiyadelela ngilidelele njengalo mina. Hayi Thuso ungathi ngidelele. Ulidelele nje. Eh. Ungakojola lezifebe, izifebe yizo ezifuna ukuthi umuntu enze. So yes. Thuso thina ngangayenza. Ungayenzi kanti njengoba kuthiwa wenza wenza kancane kanti. 5 minutes. Iqudelele but no it's okay. Ngiyakuvumeza. Yeah, I'm sorry. Like so usungahlala maybe khona ko 2 3 days. Hayi ngijwayele ngikuthembisa. Kodwa my fridge, our fridge is out of bounds. Is out of bounds. Ani into enokelela mnandi la. Ay. Ah, yeah. Umfana wa familia. Umfana se familia. Thuso inyama yakho le yani. Angeke ngisho ngidle into enje. Makutsha kuyikho. Eh. Kumele ufake sibili. Ngifuna ukuthi ngangisidla inyama ngikhanti ngidla inyama. Lamsendambile. Yabona mfana. Ulokhu lengqondo zakho zevuma manje thini wathi. Hathi kungabe kwapha. Thuso akume inyama kumele icace ukuthi inyama. Yini ngisidla into enje so. Thuso. Ungitshela ukuthi upheke amaphisi angu4. Inyama esingu4. 1 2 3 4. 4 ngalehla funa uno. Ungavele ngabalwanga kuba ungabalwanga khona. Thuso limbalela inyama naleli sithi into engela sound nje kuphela. Hayi wena mfana wena hayi. Khipha imali yesichef. Khipha imali yesitshebo. Ngatshiya ngani imali yokuthi Ubhuti wakho yazi wena ipheze inyama wena. Inyama Thuso, zwana xa sidla inyama mina ngikhuluma ngenyama ukuthi iyabe ihlezi lapha la ngikhanti ngidla inyama. Ayi ungatshela ngi lokho ngela sawudo. Futhi lokhu sokungigulisa lokhu ngifuna ukuya etoilet mina. Ngitshe Susiyabhotsha isitshebo sisisebenzileyo thina. Inyama la. Athi hey ongayaziyo le price angikhona ukuthi imalini wentsha. Thatha ngikhalela inyawo. Ungakhali, ungakhali nje. Sorry. Sorry. Lezi zama-5 rand kade ziwikha ama-ondabazenze ekhawashi kenjani Kodwa kungcono siyafaka ntamba bashi. Manje udabula njani? Kubile yini? Azosiqedela inje. Yikho phela lokho gamphula indlela lokho. Mntana ngisho. Yikho kahle. Lesigama. Gamtshila Eh, ungoma makho. Ungaphi? Angifuni ukulitshela vele ngiyakwazi ukuthi liyaloya. Ngifuna ukungikhumbuza futhi imali yerenti. Ukwazela ngakhona ukukhuluma ngakho. Ngabona ngewindow. Vula amawindi mzala. Mirai Mirai Ngiyakwazi vele ukuthi ufuna uthathe umuthi wokundoya sengi. Mana gamu mana gamu Phangisa Thuso. Jesus! Mana le Jesus yakho leyo. Ungavuthele nangu. Umvuthele. Jesus! Aphinda Thuso phinda Thuso hayi Umphinde, umphinde. phinda phinda Thula Jesus. Ona gamu thula Mana mana ngavuthela wami. Umoya. Hayi hayi Ah, mzala mana. Hayi, hayi, hayi. Mzala mana. Hayi mzala zama Mana mina ngizama manje. Jesus! Ngimta thula, thula. Jesus! zama mzala Jesus! Nathela wonke umuthi phela. Jesus! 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 Shaya bokugcina mzala Jesus! Thula ngama Jesus akho lawo. Wena gamu thula Jesus! Jesus! Never. Jesus! Ithi ngizama ukumtshala Ngama ngama onyeni. mzala ithi ngizama ukumtshala ngama-onion Umjama mjama. Madoda lokhu lilapha madoda madoda. Jesus! Andabuya endlini yenu. Jesus! Jesu haana chinhu chaunotadza wangori neni.